Hastewo wati phaima bai kabangma lokorongni nok nokhung dera baikha abagaino hapangni phaising tei tong thainok ebakhaba relief camp sanamjakha hapangni phaising tei lokorongni bagai abagino longtre beli dolai tibrabo tong thainok ebakhaba relief camp sanamjakha o relief camp o lokorongni chamung ebakhaba nungmung rok bahai tong borok jwngjal tong aborokno tini thangwi naiwikha amchaini MLA Paul Dangshu tei manjaka monoblock ni DM visit depormano khobui juda juda adong rok. Halni saltang wati phayo je kwbangma nogrok derat mani obisingo relief camp kwbangma thaino khaijaka nung tini sakbaitang berai man bising bo mahai nukha ba borong chamung rok bo mahai ke solito chamung puilani dino prothom dino kisa kostong laika karon hotat sa disaster ba omhai nong sinai bole engkai tini DM phaika engkai tabuk ani loge video sahib tongo engkai SDM tongo continuously jeng communication no tongo joto jaga no jate kunu একটা ক্রাইসিস pa nong yati khai jeng joto jaga no visit khai tongo engkai 780 750 amhai families engko relief camp ma phaika chini monuar develop ni under around 16 17 16 17 ta hai relief camp ma sanamka obo tak bufuru jengbo no release khaimane ba bufuru bongno nogo rohai manai saimiyako karon climate ni upore depend khayo engkai jeng continuously watch tongnai emergency helpline number bo jeng joto no bagi rekha volunteers rok bo tongo joto no khel khaiye jeng public bai malai tongo.